Да, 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 подожди, подожди. А? А, это я кинул, что я весал, да вот он специально дин душин цар, аушилаш, аушилаш. Вац боху, бабараш. Европа, хьая, езин. Хьакхача вала, результат шу. Хьасан, хьайвала, петуа ма йо. Усман, хьакхач мел хан йо? Ахса, 20 минут, 30 минут, хьакхач. Результат яш ду берш. Дела да. Луганский. А шеф иде, Дала мукъ. Дала мукъ, а сор, укро. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Давай! Давай! Аллаху акбар! Понял? Полковник. Я эсум на окна, а вот информация, братва, а братва, ну, со, а я, ну, а. Арба, арба!